Tate, ife mumatikondadi. Otate, ife mumatikondadi. Otate, ife mumatikondadi. Otate, ife mumatikondadi. Chikondi cha Yesu ine chandidabwisati, wokubadwira nkhola komanso kufela pa mtanda kundipulumutsa wokumachimo anga. Mtate, ife mumatikondadi. Ophunzira a Yesu, inu valani zilimbi, omangani malamba. Mdyerekezi wavuta mdzikoli, akufunafuna. M'bale wanga, usatuluke iwe. Atate, ife mumatikondadi. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 March 2024, ulendo, subtopic, kutuluka ndi dzinthu, kutuluka ndi akatundu. Exodo chapter number 12, tikuwerenga verse number 31. Mawu Mulungu akunena kuti, "Ndipo adayitana Mozesi ndi Aroni usiku nati, 'Ukani, tulukani pakuti pakati pa anthu anga, inu ndi ana a Israeli, ndipo mukani katumikireni Yehova monga mwanena. Muka nazoni zoweta zanu zazing'ono ndi zazikulu monga mwanena. Chokani ndi kundidalitsa inenso.' Ndipo Aiguptiwo adawumiriza anthuwo, nafulumira kuwatulutsa mdziko, pakuti anati, 'Tili akufa tonse.' Ndipo anthu anatenga mtanda, anatenga mtanda wawo usanatope ndi zowumbiramo zawo zomangidwa nzovala zawo pa mapewa awo. Ndipo ana a Israeli anachita monga mwa mawu a Mozesi, napempha Aigupti zokometsera za siliva ndi zagolide ndi zovala. Ndipo Yehova anawapatsa anthu chisomo pamaso pa Aigupti, ndipo sanawakaniza, ndipo anawafunkhira Aigupti. Ndipo ana a Israeli adayenda ulendo wakuchokera ku Ramasi kufikira ku Sukoti, 601,000 oyenda okha, ndiwo amuna osawerengera ana. Ndipo anthu ambirimbiri osokonezeka anakwera nawo, ndi nkhosa ndi ng'ombe zoweta zowumbiramo ndi zoweta zambirimbiri. Ndipo anaotcha timitanda topanda chotupitsa ta mtanda umene adabwera nawo ku Egypt, popeza sadayikamo chotupitsa, pakuti adawapitikitsa ku Egypt, ndipo sanathe kuchedwa kapena kudzikonzekeratu kamba. Ndipo kukhala kwa ana a Israeli anakhala mu Igupti ndiko zaka 430. Ndipo kunakhala pakutha zaka 400, kudza 30, inde panakhala tsiku lomwelo makamu onse a Yehova anatuluka m'dziko la Ejipiti. Ndipo usiku wosungira ndiwo usiku wosungira Yehova ndithu, chifukwa cha kuwatulutsa m'dziko la Ejipiti, usiku womwewo, usiku womwe uno ukhale wosungira Yehova ana onse a Israeli ku mibado yawo. Haleluya! Believer, dzulo tinali pano takambako za Pasaka, ndi tinaphatikiza kunena kuti mphamvu ya mwazi, mphamvu ya mwazi. Mwana Mulungu, tikupembedza Mulungu wodabwitsa, Mulungu wamphamvu, Mulungu amene amaumbudza, amalanga, Mulungu amene amalanditsa ana ake. Chimene Mulungu akuchita apa, akutulutsa. Believer, tinaona ife dzulo ana Israeli akukonzekeretsedwa kunena kuti usiku ukhale usiku wa Pasaka, madyerero otsazikana mdziko la Igupti. Mukamadya mukhale muli ready, nsapato mutavala, mchuno mwanu mutamanga, phwando Pasaka. Mwana wa mbuzi kapena wa nkhosa wa chaka chimodzi akhale wa mamuna wangwiro, opanda chilema, amene alibe oyanjana nawo achite mgwirizano mabanja molingana nkuchuluka kwawo komanso madyedwe awo, ndipo nyama imeneyi idyedwe yonse, kanziboda kaya mutu, mutafune mudye, musachite choyiphika nyama imeneyi, muchite chowotcha nyama imeneyi, idyedwe ndi matumbo omwe nyama imeneyi, palibe chotaya nyama imeneyi, mudye musiku uno nyama imeneyi. Believer, ana Israeli adadya, ana Israeli adapanga Pasaka kutsazikana ndi dziko la Igupti. And Pasaka ameneyi akuti amawakumbutsa za mazunzo, zopweteka zimene akumana nazo mdziko limeneli. Kudali kutsazikana, bye bye. Ndiye Baibulo nakuti pakhalenso ndiwo zowawa zimene ziyakumbuse mavuto, ndipo zonsezi, mwana Mulungu, zidachitika. And zitachitika, akuti ngelo wa imfa, chifukwa adauza kuti magazi a mwana wa nkhosa mupake pa nyumba zanu, pa zitseko zanu, kuti ngelo wa imfa amene akuyenda pa Igupti akangopeza magazi pa nyumba apitilire, apitilire. Mphamvu ya mwazi. Believer, mu usiku umenewo Mulungu adayenda, ngelo wa imfa adayenda door to door, kungopeza kuti palibepo mwazi, kudali kupha. Mbanja lina mudali maliro ambiri, banja lina mwina munkapezeka maliro anthu awiri, chifukwa banja iliyonse, believer, zimene zidachitika ku Igupti, mudali maliro. Ena adafa mkazi ndi mamuna komanso mwana wawo oyamba, ndekuti amene adatsala ndi ana okhokha. Taganizani, zoweta zoyamba zidafa. Kudali chimpwirikiti, kudali chizunzo chopeteka. Mulungu adalanga, adaumbudza, Mulungu adapha, Mulungu adachita chachikulu kwambiri pa Igupti. Zavutatu ku Igupti, believer, sizili bwino ku Igupti, sizili bwino, zasokonekera. Baibulo linakuti ngelo adayenda mu usiku, ngelo adapha mu usiku. Kudali kulira mdziko la Igupti, maliro amene sadachitike chilengedwere dziko lapansi, palibe amene adadziona zimenezi. Banja iliyonse, kuphatikizako mwana oyamba wa Farao amene ankadikirira kuti mwana amene adzakhale mfumu, adafa, adafa. Ndekudali kulira maliro. Maliroru amapepuka tikamati tikukasonkhana kwawo, tikukasonkhana kwawo, pamakhala nkhani. Amene mmapitapita maliro, anthu aja akamachuluka makambirana zambiri. Ende mukafuna mumve nkhani zambiri, pitani kumaliro, mukapeza uko kuli nkhani, uko kuli nkhani, uko kuli nkhani. Nkhani za Mulungu zimapezeka pamaliro, nkhani za ndale zimapezeka pamaliro, nkhani za zipembedzo zimapezeka pamaliro. Pamaliro anthu amakamba zambiri. Nkhani za njala zimapezeka pamaliro. Pamaliro kumandanso anthu okumba chamanena zambiri, amanena zambiri. Boma mukuiona bwanji? MP mukumuona bwanji? Ma MP nonse muli bwanji? Mumanenedwa kopsa kumanda. And pamaliro amakhoza kukupimani anthu nkumakambena, kodi mukuona bwanji? Uyu ndi uyu adzawinenda. Ah, uyu adzagwa, uyu, uyu sangadzawine uyu. Ena makampeni amaphulisa pompo akukumba dzenje. Akukumba mwina anthu ena akudika kuti dzenje, maliro abwera kale m'manda. Mudzapeza nkhani zawo zimene anthu okambaja si zamalironso, amangokhudzidwa ndi amene ali m'bale wawoyo akulira misozi, atamanga mipango yawo mutu, atavala za black za, akulira brother wawo, akulira auntie awo kapena bambo awo okhawo. Koma ambiri mudzapeza nkhani zawo, ena nkhani za bizinesi, ena kukamba za mvula, ena kukamba za cyclone, ena kukamba za zipembedzo, ena kukamba za ndale. Believer, maliro aja nkumapepuka. Koma taganizani, palibe amene anganene chilichonse. Aliyense mwana wake wafa, aliyense namalira, aliyense akulira, aliyense akhudzika. Wina akulira daddy anga apita, ena akulira kuti mayi awo apita, ena akulira kuti brother awo apita. Padalibe mtendere pa Igupti. Padali maliro amene sadachitike kale. Ndinene pano poyera, maliro amene adachitika tsiku iyi, believer, niyo simudaone kale. Ndikudziwa ende tsiku lina mmudzi mwanu mudagwa maliro, mwina nthawi imodzi maliro atatu kapena maliro 4 better. Tikukamba zoti khomo lililonse imfa idachitika, khomo lililonse maliro adachitika. Muganiza kudali kulira kwa mtundu wanji mmene kumvetserapo mai, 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 eh, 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 eh. Kuyang'ananso paja kutseri kwa nyumba ina achaswakulira. Mbali ichaswakulira. Maliro mu Egypt, maliro panalibe nyimbo. Mudziwa nthawi zina maliro akatibwera, ena amatsegula zoyimba zawo za malonda, kumabena nyimbo zawo. Mdziko la Igupti kudali bara, padalibe amene adatsegula choyimba chifukwa mnyumba mwake mudali maliro. Palibe amene adatsegula shopu chifukwa mnyumba mwake mudali maliro. Palibe amene adatsegula chigayo chifukwa mnyumba mwake mudali maliro. Kunsika kunalibe mabutchala opha nyama, kunalibe. Kunalibe ogulisa nyemba kunsika, kulibe. Kunalibe kuti ena gulisa tomato, kulibe. Kutengo aliyense ndi geni yake, mashopu adali wotseka onse, ogulisa mchere onse onse. Believer, atakhala masiku ano onse amaminibasi kudali holiday yoti kulibeko minibasi imene kuyenda, chifukwa chakuti aliyense pa nyumba pake pali maliro. Madalaivala onse maliro. Ena madalaivala adamwalira ndi abambo awo, ena amayi awo, ena abale awo. Believer, ndimafuna kuti mupamvetse pamenepa. Padalibe amene akadatha kuyenda pa msewu, panalibe amene akadatha kuchita bizinesi iliyonse. Igupti idadzadza maliro, aliyense nkalira maliro. Padali kulira kwa mitundumitundu, kwa mitundumitundu. Muli bwanja sena nonse? Maliro akachitika, "Mwandizungulira mayi, mwandizungulira mayi. Ndilira bwanji mayi, mayi, ndilira bwanji mayi, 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 mwana wanga mayi, mwana wanga mayi." Ndi nyumba swanebeja, bambo athu, mama, bambo athu, bambo athu. Kena kwakumva nyumba ina kulira anthu atatu, bambo athu komanso mayi athu, my brother, my sister Peter. Hey, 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 hey. Kuti athamanga kauza mfumu kuti iwe, kunonso kuno kuli malironso. Kuli maliro. Ndi kukumba kwake kumanda kwanakumba bwanji? Nthawi imene kunalibe izi za dzukulu adzukulu za lerozi. Kumalawi kuno kuli adzukulu amakumba kumanda. Ndikuti atati ikhale ngati choncho, adzukulu akhoza kutopa kuthawako kumanda, chifukwa pamafunika maenje, masauzande masauzande amaenje okulira anthu, ndipo achitike tsiku limodzi kapena masiku 2. Topa ndikukumba kumanda. Ndikuganiza kuti aliyense ankatenga makasowa pa nyumba kupita kangokumba maenje ena osazikanso, osalowanso mwakuya iye. Topa. Banja lina muli azimayi okhokha, kukumba kwa chakumba bwa kutopa anthu maliro. Haleluya! Believer, mwazi, mwazi. Koma ku Gosheni kunalibe maliro. Nyumba za ana Israeli kunalibe maliro. Anapaka mwazi, anapaka mwazi. Adachenjezedwa. Believer, ukamachenjezedwa uzichita. Paka mwazi nyengano ya Easter, paka mwazi pa nyumba yako, paka mwazi pa ministry, paka mwazi pa utumiki, paka mwazi pa ana ako, paka mwazi pa moyo wako kuti wawononga kupitilire. Paka mwazi, ndikuti paka mwazi, chifukwa magazi a mwana wankhosa amayimirira magazi a Yesu pa mtanda. Chipangano chakale ndi chithunzithunzi cha zenizeni zimene zili mchipangano chatsopano. Mwana wankhosa amayimirira Yesu. Magazi aja ndi magazi a Yesu pa mtanda. Ndimati lize khwerere, paka magazi pa moyo wako kuti owononga akupitilire. Lero tikunena kuti kutuluka ndi akatundu. Believer, sitikuchoka ulere, sitikuchoka ulere. Kutuluka ndi dzinthu, kuchoka ndi dzinthu. Baibulo ikunena kuti Farao, chifukwa chakuuma mtima, adaonongesa zinthu. Farao, chifukwa chouma mtima, adaphesa anthu. Farao, chifukwa chokuuma mtima, adasakazisa dziko. Believer, kuuma mtima kuli ndi zotsatira. Kuuma mtima kuli ndi zotsatira. Sis dziko lasakala ndi matalala, dzombe adadya zonse mdziko. Pomalizira ana oyamba kubadwa kufa, ziweto zikufa, dziko ikusala posauka, chuma cha dziko chidatsika. Zotsatira zakuuma mtima, zinthu zidafika pa worse, zinthu zidaonongeka chifukwa mngelo wa imfa adapha. Kudali kulira mdziko la Igupti. Kuuma mtima kumapangisa dziko kulira. Mukakhala ni mtsogoleri wouma mtima, amayililitsa dziko, amayiphesa dziko, amayisaukitsa dziko, amayiwononga dziko. Mukakhala ni mtsogoleri pa banja wouma mtima, amaononga chuma cha banja, amaononga tsogolo la ana. Kuuma mtima, kuuma mtima kuli zotsalira. Haleluya! Malemba onena kuti zitaonongeka zinthu, zitasakazika zinthu, imfa itachitika mdziko, dziko ikulira maliro, Farao musiku umenewo adamuyitana Moses ndi Aroni. Moses, Moses atachimina Farao, atachimina Farao, akulira Farao, nimamona kumwitana akulira, kumona mwana wace atagonekedwa, mwana wace atafa odzakhala mfumu, kuona banja la Farao kuti kwa anchake kuli maliro, kujanso kuli maliro. Akumwitana Moses, "Tabwera, tabwera kuno." Moses ndi Aroni adafika. "Aha, tabwera. Mukuti bwanja? Ti tulukani, nyamukani sangasanga, mdziko muno muchokemo, monga mwa mawu anu amene mwakhala mukunena kuti mufuna mutuluke mukapembedze Yehova. Lero ndikukuvomerezani. Pitani, pitani sangasanga." Ndi Bible kuzindi chichiona kuti chokani pakati pathu, chokani. Mwananga angafe, maliro angachuluke mdziko chonchi, aliyense umangolira dziko losathuka. Tinayikana bwanji? Tiyikana bwanji? Ndi Bible linakuti alembi a mdziko la Igupti adapita. Adachita kuwathandiza Aisraeli mpaka adachita kuwayandikira Aheberi: "Chokani, chifukwa tonse apa mwatipha, tonse apa mwationonga. Bwanji mukadathana ndi Farao yekha? Tauma mtima ndi tonse. Mesa machita makani ndi president? Bwanji mwaphana ambiri? Bwanji mwapha zoweta zambiri? Bwanji maliro ochuluka mdziko?" Akuti, "Chokani." Adachita kwafulumizisa: "Musachedwe ndi zonyamulanyamula. Tiyeni, tiyeni, kwavuta ku Ijipita." Achita kwaperekeza: "Tiyeni, tiyeni, tiyeni, apa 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 ndiye mwatisakasa." Chichewa china, anthu ajadali ni mantha kuti ikachoka pana oyamba kubadwa, ndekuti imfa ikhala pa wina aliyense. Zotsatira zake tonse tifa ndi akazi athu omwe. Bolani amene atsala ndi moyo wa akhale omwewa. Tiyeni, tapitikisa. Babuloni adachita kuwapitikisa: "Tiyeni, tiyeni, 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 tiyeni." Ati monga mwa pempho limene Moses adauzidwa kuti akamachoka ana Israeli apemphe zokometsera, zovala, akatundu kwa Maijipiti, ana a Israeli adapempha manebazi awo: "Kodi muli mdzakuti mutipaseko? Muli mdzakudya mutipaseko? Muli mdzovala mutipaseko? Muli mchuma mutipaseko?" Baibo nena kuti Aijipiti Jehova adapangisa kuti akhale okoma mtima. Jehova adapangisa kuti akhale opasa. Anthu omana adakhala ogawa, anthu afiti adakhala okoma mtima, anthu osakonda anzawo, osadya ndi ena, adakhala opatsa. Baibo nakuti akuti mitimayo adachita kuikonza Jehova kuti akhale okoma mtima. Believer, pa dziko pano kuti munthu adzikhala okoma mtima amachita kukonzedwa ndi Jehova. Chibadwa chathu ndi chibadwa choyipa, chibadwa chathu ndi chibadwa chomana, chibadwa chathu ndi chibadwa cha nkhanza, chibadwa chathu ndi chibadwa choyipa, chosakonda ena, chosagawa kwa ena. Chibadwa chathu ndi chibadwa chodya rokha, chibadwa chathu ndi chibadwa chokakamira zinthu. Koma ukadzampeza wina akugawa, amachita kusinthidwa ndi Yawe. Titonse na Mulungu ndiakuti adapasa katundu, adapasa chuma, adarengera dzovala zimene adapemphazo. Aliyense akapempha mapasula chimene apemphacho. Ndiye Farao adauza kuti, "Nyamukani mupite, ana anu mupite, mbuzi zanu, ng'ombe zanu muzitenge mupite nazo, kandi tiana ta ng'ombe, kandi tiana ta mbuzi, mupite nazo, musasiyenso kanthu, chifukwa ndidakuuzani masiku apitawa kuti mutisire ziweto, koma mudakana. Lero ndikuchita kunena kuchokera pasi pa mtima: mbuzi zanu, nkhuku zanu, ng'ombe zanu, nkhosa zanu, abale anu, zidzukulu zanu, tulukani, chokani, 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 pitani mukapembedze mbuyanu, pitani mukapembedze Mulungu wanu monga mwa mawu anu. Chokani, mutionongera dziko, kuti nanenso mwina ndidalitsike." Adanena choncho Farao: "Chokani ndidalitsike, mtendere ndilibe. Chibwerereni iwe Moses ku dziko kuno, mtendere ndilibe. Tsiku ndi tsiku achule kundisausa, Madzi usanduka magazi, tsiku ndi tsiku matalala kundiphiphitha, eh? Ndilibe mtendereya. Dzombe kundionongera zinthu, ndilibe mtendereya. Nsabwe, nsabwe kundidya, nsabwe kundionongera zinthu, ndilibe mtendereya. Chokani, pitani, chokani mdziko lino, eh? Ntchentche zoluma kundiluma ine, apuwe chani, chimbu dzandizunza kwambiri, kamudoni zandizunza kwambiri. Chokani, ndilibe mtendereye. Mukachoka kuti mwina ndidalitsikeko." Ndemalemba anena kuti adatuluka ndi zinthu, adatenga katundu, adafunkha za Igupto. Padali zinthu zosenza, sadachoke chimanjamanja. Lero ndikunena kuti timachoka ndi akatundu, kutuluka ndi akatundu, timapita ndi akatundu. Sitimapita kwa Yawe chimanjamanja, sitimapita kopemphera chimanjamanja. Mulungu amatipasa dzakatundu. Mondimva? Mulungu adalola kuti ana Israeli achoke ndi zinthu, ndipo zinthu zimene achoka nazo zidali malipiro awo pa ntchito yowawa imene adagwirisa ntchito mdziko la Igupto. Mulungu adalipira. Munkaumbisa njerwa mwaulere, mwalipiratu. Apaseni zinthu. Ndi adapempha, adapasa zinthu zambiri, adachoka ndi akatundu, zina kulephera kuzinyamula zitachuluka. Malipiro. Mukangwirisa ntchito Muheberi, musamaganize kuti achoka ulere, adzachoka ndi zinthu. Akamachoka pamalo, amachoka ndi akatundu. Mukumfinya, mukumpana, amachoka ndi akatundu. Baibulo nakuti adachoka ndi zinthu. Ndilizekwerere jerekezi atizunza. Mwana Mulungu, usanditsutsere. Atigwirisa ntchito zoyipa. Atizunza kwambiri. Na tikamatuluka, timatuluka nadzo zinthuzo. Mundimvaka? Ndikukamba ndi ena mukuchokera ku zithaphwi, mukuchokera ku Igupti. Satana akuzunzani, mwamtumikira Satana munjira zambiri. Na tikamachoka kuti Yawe atiyitana, tikamatuluka timachoka ndi dzinthu. Ndikunena ndi ena mwalemera mu ufumu wa mdani, muli ndi ng'ombe zochoka nazo kwa diabu, mudazipezanso chifukwa cha mankhwala ena, chifukwa chokhwima. Ena muli ndi chuma, mukamachangana chuma chikuti yes, nchayi Maijipito ichi. Mulungu amavomereza zimenezo kuti mutuluke nazo ngati malipiro a ukapolo anu. Ndipo zimenezo mukabwera nazo kwa Yawe, tamverani, zitumikire Mulungu. Mundimva kaya? Chifukwa tikamabwera kwa Mulungu timalapa, timatembenuka mtima. Mumamuuza Yawe, "Ndidali mthakati, ndidali hule, muhule wangawo ndagula galimoto." Ndesitimane tifuna galimoto udagula muhule, adakugula ndi chibwenzi, uyitenthe, uyiwotche, ayi, koma umangolapa ndikupemphereredwa, and zimenezo zimakhala zotumikira nadzo pamaso pa Mulungu. Mundimva kaya? Timatumikira nazo pamaso pa Mulungu. Ena mudaopsezedwa, ukangotembenuka mtima iwe upenga misala, ukatembenuka mtima iwe usauka. Asing'anga mapyeza ena nzako midima adakuopseza na satanism, nakuti ukangoti wako wangotembenuka mtima iwe, ndikuti basi upenga misala, kapena tikupha, tikupangira zotere. Ndimati ndilize khwerere, mulandire Yesu akhale Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako. Adzatetezera iwe, adzatetezeranso chuma chako, adzakusunga ndi moyo. Believer, mundimvesakaya? Ena amene amabwera kwa Mbuyewa amakhala kudzangoyesa, satembenuka mtima zenezeneyi. Ukangotembenuka mtima, tamvera, Jehova timpembedza ngoposa amatsenga. Mukamfunse Farao kuti ndodo zake zonse zidamezedwa za njoka. Mukafunse Farao kuti nsabwe zake zidalumidwa ndi nsabwe za Moses. Mukafunse Farao kuti matsenga a ana ake adalibe mphamvu pa Yawe. Ndikuchenjeze believer wina, kundivomereza, "Busa, ndimachita mantha kwambiri chifukwa ndine wokhwima. Satana, Satana mandigwiritsa ntchito kwambiri." Tamvera, bwera kwa Ambuye udzalape, ndipo sukubwera chimanjamanja, ubwera nadzo zonsezo zidzatumikira Mulungu. And zimene zobwera nazo ngati malipiro ako, chifukwa akuzunza kwambiri Satana, ankakugonesa ma rest house ambiri, akuzunza kwambiri Satana. Wina simmagona usiku, kumangotamba. Ukamabwera kwa Ambuye umazitenga zina zingati malipiro ako. Na ukafika pa Ambuye ulape, ulape. Haleluya! Tili modzana Mulungu. Timachoka ndi zinthu, timachoka ndi zinthu. Ndikukamba ndi angapa kundivomereza kuti, "Abusa, ine ndantumikira Satana kwa nthawi yayitali, sindidali munthu wabwino yani. Konko mamini basi anga ndidagula, konko nyumba zanga ndidamanga." Sikuti ukatembenuka mtima kwa nyumba ukagwesa zonse, na nyumba izi ndazimanga ndi mankhwala, ndi basi ndikuzigwesa. Bola ukangolapa, makukhululuka. Mondimva? Ena mudapereka nsembe matupi anu, ena mudapereka nsembe akazana, umangopita pachabe kuti chuma chikhazike. Muli ndi zimatraki zambirimbiri. Tamverani, mukatembenuka mtima mumamuza Yawe, "Ndimapanga izi, ndimapanga izi, ndimapanga izi, khululukeni." Munthu wa Mulungu adzapemphera kulengeza mdaliso, ndipo zimenezonso ndi malipiro fa Satana adakuzunzani. Kupita pachabe mkazi wanu mwezi ndi mwezi ni ntchito yowawa, na umachoka nazo zimene zobwana nadzo kwa Ambuye kuti ndikufuna zimatraki zanga zidzitumikire Mulungu. Mondimva na Mulungu? Timachoka ndi zinthu, timabwera nadzo kwa Yawe. Chitsanzo ni Maijipiti, adachoka ndi zinthu, adafunkha zinthu, adapasidwa zinthu, adapasidwa katundu, adachoka ndi zinthu zambiri. Baibulo lina kuti zinthu zina zosokonekera zidaphatikizananso ndi ana Israeli. Chifukwa adakhala ku dziko kuja, believer, zaka zokwanira 430, and zaka 30 ndizo zidachitika chimpwirikiti cha zozizwa ndizo zo chani, zowawa zonsezi. Zaka 400 zidakhalako munapaka mtendere pang'ono, koma mu nthawi ya ukapolo, tili madzi mwana Mulungu, zaka 30 is kudachitika zinthu. Haleluya! Timachoka ndi akatundu, sitimachoka chimanjamanja. Ndiye pali ena osokonezeka, amatsata Heberi pamene sali Aheberi. Iso ni nkhani yofuna kuifukula kwambiri, koma nthawi sili mbali yathu. Alipo ena ali mtchalichi pano si Ayuda, adangotsata Ayuda, adasokonezeka chimpwirikiti chitadzadza mdziko la Igupiti. Believer, timachoka ndi dzinthu, timachoka ndi dzinthu potuluka kwa jabu. Timachoka ndi akarundu, karundu yemwe amakhala malipiro athu kuti tikamtumike nadzo yawe. Chinsinsi, lapa, tembenuka mtima, mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, simukulola kuti mwana wanu uyu achoke chimanjamanja. Uyo chuma chake uyu chidachokera ku midima, ngakhale anthu amamuweruza, koma chodziwika nchoti adalapa, adakupepesani. Motidale chumachi chikuyenda fune Mulungu, inuyo ndi amene muli mtetezi wake. Ambuye, ndikupemphera chifukwa cha wina uyu amene ali ndi mantha. Adamuopseza ku midima, adamuopseza sing'anga kuti akangotembenuka mtima zonse zipita. Ndikupemphera, Ambuye, kuti muchite kunthandiza kuti abwere kwa inu. Kasatana alimbana nazo zinthu zace, koma chofunikira kwambiri ni moyo wace osatha. Nthandizeni mwana wanuyu kuti abwere kwa inu, ndipo munchitire chokoma mu dzina la Yesu. Ana Mulungu, tiyankhe kuti amen and amen.